Nyob zoo na kwv tij na. Hnub no mas kuv tus chav las no kuv muab lij rau qhov cub ntev los lawm, chav las liab ploog lawm xwb na. Yuav coj los thau coj los lij nej cov pob ntseg na, cov uas nej muag muag khoom nyob hauv online na kwv tij. Mloog na, nej cov niag uas muag muag khoom nyob hauv online mas kuv ntxub dhau na. Tej thaum yuav los qhib internet mas nrov nreeg nreeg zoo li no mas thaj tsam li ib xuab moos na, lub suab nrov nreeb na. Mas nrov li ntawd tuaj mas yus nkag los mus saib no mas tej tus ces kom yus share, tej tus ces nws ho kom share yus mus thiab no na. Mas kuv dhuav dhau lawm. Nej cov nej muag khoom online na kwv tij, hais rau cov ntxhais na uas nyob rau uas ntiaj teb no na, uas nej muag khoom na, nej ua nrov dag heev thiab. Tej tus mas hais tias cov tshuaj uas pleev ntsej muag no mas zoo xij zoo txhua zoo tiag tiag li no na. Tiam sis kuv yuav hais txog lub tshuaj uas pleev ntsej muag ua ntej tso. Kuv ib niag dab tuag zoo li no los kuv xum yuav kuv lub ntsej muag dab tuag xwb na. Piv xam hais tias koj lub ntsej muag no na, txawm zoo thiab dab tuag los koj yuav cov niag tshuaj quav dev no coj los siv na. Ces lwm hnub koj laus lawm koj tsis muaj nyiaj los yuav tshuaj tha koj lub ntsej muag dev no na, ces nws haj yam yuav dub thiab nws haj yam yuav phem dab tuag zoo li tus niag lwj lwj los twb muab log lawm na. Kwv tij, nej mus yuav tham dab tsi lawm? Nej puas hnov uas xov xwm 52 hais uas cov tshuaj ntawd nej yuav los ces nej pleev ces nej daim tawv nqaij nyias nyias ntawd nws laws lawm na. Ces nej thaum nej tsis muaj nyiaj yuav tshuaj los pleev los sis yog nej laus lawm nej ua tu tsis tau nej lub cev lawm na, ces nej lub ntsej muag zoo li lub ntsej muag tuag na, kwv tij. Es nej pheej qhua xab nas nej tej tshuaj quav dev, quav cij quav pim quav qau no dab tsi a? Niaj hnub nrov nrib nreeb nrib nreeb rau yus tej niag xov tooj mas nrov thaj tsam li 1 xuab moos 2 xuab moos tsis txawj tiav tsis txawj tag li. Xov tooj ua hauj lwm tsis taus li lawm na. Yus nkag mus saib mas nyiam cav kom yus pab share thiab no lauj. Ua dev tshaj plaws li na. Cov ntxhais uas nej ua khwv nyiaj nyob rau ntawm nej tus phej na, ntxub dhau na. Tsis tas li ntawd kuv yuav los hais txog lub tshuaj uas haus es tau tag lub neej txoj sia ntawd na. Nej qhuas tias nej lub tshuaj quav dev na zoo heev na, cas ib txhia haus ib txhia xiam ua qhab yuav tuag los tsis tuag yuav ciaj los tsis ciaj thiab no mas. Nej niam txawj npaum cas os? Txawj npaum nej cas nej ho tsis los ua kiag lub tsev hauv maum es nej los mus nyob hauv kom nom tswv tso cai rau nej ua na. Nej coj nej tej tshuaj ntawm ko tuaj mas ua dev dhau os. Ib txhia haus zoo ib txhia ces haus tuag es yog ua cas no mas? Kwv tij, tsis tas li ntawd na, kuv yuav mus hais rau cov niag muam uas nej qhuas tias nej muag khoom online nej tau nyiaj ntau na, es nej muab w rau tom tej na, cuag pub qaib pub npua na kwv tij. Nej niam pw ntawm nej tej niag dab tsi chaw nyob chaw pw mas nej nyiam muab nej tej nyiaj ntawd coj los pua pw xwb na. Ua dev dhau lawm, muaj npaum cas ces thau los tib si ntshe twb tsis muaj. tseem mus qiv txais luag tej li coj los ua li ntawd thiab no mas txaj muag dhau lawm os. Txhob ua li ntawd os. Luag tej npaum li xav loj li loj na, luag twb tsis ua nej ua ko na. Nej ua nej, nej xav nej muaj nyiaj nej thiaj ua no los ua dev dhau os. Ua luam li nej ua es muag tshuaj hauv page thiab muag tshuaj hauv internet xwb es nej cia nplua nuj lawm mas ntshe piv xam nyob rau teb chaws Nplog no mas ntshe luag twb tsis ua ib txoj kev uas luv fais mus rau puag pem Suav na. Luag cia li los muag tshuaj li nej muag hauv online xwb, luag yeej muaj nyiaj na, tsis tas ua tej kev ntawd li na. Qhia li no rau nej paub na kwv tij na. Ces kuv los hais ob peb los li no rau nej xwb na. Hais ntau los tej zaum tsam nej ntse lawm thiab. Thaum nej ntse ces xyov nej puas qhuas peb na kwv tij. Ces ob hnub no ces kuv tus cha las uas kuv muab tsij rau qhov cub liab liab tas zaj tas zog na, ces tsis muaj leej twg los lij pob ntseg na. Ces kuv yuav muab kuv tus cha las na thau los lij nej cov pob ntseg na, cov ntxhais uas nej muag khoom hauv online nruj nreeb nruj nreeb tuaj rau luag tej xov tooj thiab na. Nrov thaj tsam li ib ob xuab moos mas yeej tsis txawj tag na. Tej tus mas twb yog nas laub nas leeb nrov nrov lawm los nim no mas tas tes taw thiab tsis muaj chaw khwv nyiaj tsis muaj chaw khwv noj khwv haus mas ua txuj los ua saub saib yaig thiab no lauj. Txim ntxub tshaj na. Ces muaj lus ntsib nej li no xwb na. Tsis tias kuv ntoo tsom dub no kuv ib dig muag kuv ob lub qhov muag rua no na. Ok, ntsib nej li no xwb na, mam sib ntsib dua.